dawb noob huv na. Yog kuv thiab Ntxawm nkawd kuj tau los sib sau ua lub neej. Txij hnub no los tod mas ua neej nqa kom ntuj lub ntoog nto ntsis, khwv me kom tau ntau ntawd, khwv ntau mas haj yam noj tsis tag na. Kwv tsoom tij tsoom pog yawg laus, luag tej yuav tuaj nroj tuaj txwv, neb sib tau lawm mas neb yeej mus khwv khwv na, khwv kom tau muaj noj, mus tu tsiaj tu txhu kom muaj, dab laug lawv tuaj koom, muaj nqaij muaj txhuv rau dab laug lawv noj, qhov twg kwv tij yuav tuaj ham, yuav tuaj vam na. Siab tias hnub no niam ntxawm thiab kwv neb sib tau lawm, hnub no yog ib hnub zoo, neb ua neej tsuas muaj ib zaug xwb mog, tsis muaj ob peb zaug, thov kom neb ua neej sib hlub. Qhov twg niam mloog txiv qhuab, txiv mloog niam qhia, muaj qhov twg kom maj mam sib tham, sib nkag siab na.